Papa and mami dem, my brothers and my sisters dem, my fellow country people, wey we all be bound by the same faith, we dey fight the same battle, we get the same enemy, we get the same destiny, we get the same desire, we get the same burden. We dey fight for the same purpose. I salute wuna. As wuna fit read am now wey e go be for screen, this one go be na a very short broadcast. Wuna see am, e talk say time for genuine Ambazonians dem for rise up. Na the tori that wey I want make we broke am today. Say time for genuine Ambazonians dem for rise up. You know say, papa and mami, dem no dey ever be fake if the reality no dey. I broke am. You no dey get counterfeit money if original money no dey. You no dey get anything, any fake of anything, if the original no dey. For instance, time wey we be dey grow, we get that our people dem for Kumba wey dem be dey make counterfeit. But dem be dey only make counterfeit because the original be dey. And sometime when dem put the counterfeit and the original, you go look am, e get a lot of similarities. But if you look am fine, you go see the difference. But people dem dey wey dem be over mumu. Dem be mumu for the way wey dem no fit know the difference between counterfeit and true true money. So I remember one instance time wey I be dey small pikin. Some boy for our compound, I no go call yi name, maybe wuna fit know yi. If yi dey watch me sef now, yi know, na grand frère. Na Kumba boy, yi be dey rent for our house. Yi give me 10,000. Yi say make I go buy something. When I buy that thing, I will take change, I will take 2,000 inside the money. You know, when you small, small pikin, in those days, even if dem dash you that 100, e be dey na big money. Man dey give me 10,000. Say make I go buy something. I go take change, 2,000 inside the change. And that one I go buy na one five. Man, I go reach that store. Innocent me, I no know. I enter. I say I wan buy the thing. I come. Time for happen, I give money. That brother hold money, look am so. Look am so. Yi no talk no nothing. You know, in those days, people wey dem be dey sell, dem be dey be for back counter. For dem for come hold you for front, e get for come open something wey dem push am up so then dem pass. I always see the, na big brother, be small. As I give the money, look am. Man, yi no tell, yi just go comot. I see the man pick me for my trouser. Give me some conk. Some of wuna no know the meaning of the word conk again. Yi give me some conk. Bam, that kind of conk wey dem no knack am enter. Dem dey scratch am. Dem call am say matches. Dem dey light am for the matches. So, tack! I see star. Na me that, wetin I do? I dey cry. So you wan deceive with counterfeit money? Yi give me second conk. Bam! I never still know my fault. Yi say you wan deceive who with counterfeit money? Before I wan look, yi give me, na time yi give me number 3 conk. That conk wey dem dey scratch am, na scratch am. So crap, like lighter, like matches your head. Man, my eye clear. Then I know say na counterfeit money wey that man be give me, I go change am so. So I tell yi say, oh, na this my brother send me, oh, na this person send me, oh. Thank God say that man be wise for recognize counterfeit money. But as I talk, counterfeit dey always be so close to original wey e dey hard for differentiate the difference. But person wey get experience, person wey get sense, if yi hold counterfeit money, yi hold original money, yi dey know the difference. I no dey tell wuna this story na just because I wan tell wuna this story. I go relate this story to the Ambazonian revolution, to the Ambazonian liberation fight. You see, La République yi sole aim for against we, for fight we, for destroy we, for discredit we, for create confusions amongst we, for do everything wey e go make chaos, chakara be among we Ambazonians dem. Na yi aim that. Because La République dey fear our unity. La République dey fear our resolveness. See, for this past 4 years, 4 years, sorry, for this past 4 years, if one thing wey La République don learn, na not for underestimate Ambazonians dem. You know, they've underestimated us for so long. For close to 60 years, La République underestimated us. Dem don look we like animals, dem don maltreat we, dem don turn we, I mean say dem don turn we up and down, all side, all way, turn we, chakara we, do all kind thing with we. Yet, we still be a peaceful people. So dem take us for granted. Dem take am say, ce sont les Anglophones. Dem say we are fools. You know, when you offer yourself in a peaceful way, then person dey play play with you, e do you anything, e curse you, e hala you, e slap you, you just be quiet. At a certain degree, e go take you like a fool. Na so La République be don take we. So e baffle dem and e beat their imagination and understanding say once we stood up as one people with a great resolveness, determined. Even their divide and rule strategy, wey dem don use am amongst we, wey e don be successful for so many decades, all of the sudden, the divide and rule fall off. E become null and void and ineffective. The strategy become inefficient. La République fuel am, fuel am, fuel am. E no go. E dey like Samson. You know, Samson be get such might. When e wake up, e dey only shake yi skin so, power enter. But time wey e allow yiself, e expose yi secret for Delilah, and Delilah sell yi. That wey Delilah tell say, "Oh, the Philistines are coming." E wake up, e say, "This will be business as usual. I will shake my body." So Samson shake yi skin, power no enter. E shake yi skin, power no enter. E say, "Wetin dey happen? How I dey feel empty?" E shake am, power no enter. Na dey wey e know say yi power don go because dem don cut yi baby. You see, La République du Cameroun get up one morning for accept the sad reality say we Ambazonians dem, we don go. We don be resolute. We don determine our mind for our freedom. And you think say such an enemy go just leave am make wuna go free? If Pharaoh no be fit allow Egyptians dem for go easily, you think say La République, France, wey we don be their chop box for so many years. Jacques Chirac, e say without Africa, France will be worse than a third world country. You know wetin that mean? That mean say without Ambazonia, because Ambazonia na part of those countries of Africa wey France dey thief from. E means without Ambazonia, France go worse pass La République. That mean say people go dey beg chop for road, dem dey creep for road, dey look potopoto, dey drink for France. So you think say France go just left we, we go like that? They will fight and do everything. In fact, they will invest whatsoever they can invest for maintain an atmosphere of confusion, division, chakara, fight. But you know what? Dem fit only succeed na for corrupt the weak-minded people. Those ones dem wey dem no be true Ambazonians. Na why that one I dey read am for screen say wetin? Time for genuine Ambazonians to rise up. La République fit only succeed for corrupt and deceive those ones wey dem no be genuine. And this one bring me back for the story wey I be dey tell wuna about counterfeit and original. For so long, one of the strategies wey La République don dey use am, even amongst us and for deceive our people for ground zero, na for make counterfeit. For instance, we get the ARFs. Atanga Nji and La République, dem go make their own Amba boys dem. Dem call dem say Amba boys. If you see dem, dem go wear clothes. No, wey na soldiers dem, na army dem, na B dem. Dem go wear clothes, dem waka for daytime like say dem be normal people. I mean, for daytime like say dem be soldiers dem. For night, dem wear clothes, dem waka like dem be normal Ambas dem. La République make counterfeit. Na a strategy for make those wey dem be affected, when dem see say dem be terrorized, destroyed, affected, inflicted by the fake Amba boys dem, dem go dey feel say na the real Amba boys dem dey do am. But wuna member that story wey I tell wuna about that counterfeit? E take that wise man for know the difference between counterfeit and original. Because counterfeit, no matter how you try for make am like original, it will never be the original. Na why that wey you see, if this fake Amba boys dem go out for go do their crimes dem, dem dey always leave a trace wey we dey know say na dem. Dem go talk, you hear their accent. Dem go do something, you go hear. Dem go wan even interview some person, you hear the talk wey dem dey talk, dem say, "Bon, okay, bon, dis donc." That kind, you see those slangs, you know say na Francophone dem. Brothers and sisters, fellow Ambazonians, I want make we talk today about time for genuine Ambazonians dem for rise up. Joining me all the way from Los Angeles, California, na my beloved brother and friend, wey wuna know yi, na a patriot and a comrade for this revolution. Just give me a second, make I adjust the image. Okay, perfect. I go bring yi, na Comrade UN. Hello, countryman. Welcome to Amba Voice. I salute Mr. Nanchop. Thank you for make say make we talk today, this evening, as far as we people dem be concerned back home. So we check say when things dem dey happen like how La République e dey do am so, e no be na time for people dem for shidon for dey talk say, "Oh, this thing don tire dem, this thing don do so." Instead, you know say na the time that wey e get for give you more power, more energy. Because if you no be dey on the right track, dem no for dey do these manipulations wey dem dey do am so. And the problem na say, even the kingdom of God wey dey go for heaven, dem say the road e be crooked, e be narrow, e get chuku chuku, e get all kind thing dem for road. So na people dem wey dem go resist, dem go resist temptation, e resist temptation, and the people wey dem go hold heart, wey dem go go reach for there. We know say we enemy na La République, and we don see say people dem wey dey look na their belle dem for up. Wetin dem dey try for explain for we na say, oh, some people don hijack the revolution. Dem be don be for revolution for 20 years, 30 years ago. People be don hijack the revolution. Dem don come now, just come hijack the revolution. And wey we understand say everything wey we dey suffer from La République na thing wey e dey give we a lot of pain. And when something dey give we a lot of pain, no man no want for shidon under stress, under pain for the long time. Na why that wey even people for Ground Zero today, dem dey ask am say, "Oh, wetin wuna dey do for there? Make this thing come end, so we go get we freedom, we go." But if you be inside revolution for 30 years, 20 years, and other kind things dem, and wey you no be don do anything, any breakthrough, some person just come like yesterday, or different people come yesterday, dey try for make the revolution e get in a kind different way. Then now you come dey talk na say dem don hijack the revolution from you. Wetin wey you don suffer, you claim say you be don suffer for 30 years. If you be don know for 30 years, make we talk like school. Pikin wey get sense, e no fit go enter one class for 30 years. Some pikin dey wey dey enter school plenty, like primary school. No be all pikin dem enter primary school go reach for class 7. Some pikin dem wey dey be intelligent, e dey wan enter so, na yi school teacher dem dey promote yi for different class. But when one pikin dey enter school for 30 years, e never get any breakthrough. E claim say when dem wan make head boy inside that school, inside that class, dem must put na yi. E mean say the person no fit understand wetin wey e dey do am. So na why that you dey see say this leader dem wey dey come talk say dey so, oh, dem don suffer for the revolution, dem go for prison, dem chop people their shit, dem do so. If dem no be in command, better make the revolution e crash. Dem say better dem go spoil am. Dem say better all we go remain for diaspora. And na the people dem wey dem dey help La République, na the people wey dem dey for La République now. But now, who get a solution to these people? Na the righteous people, people wey dem believe say dem stand for independence. Na dem wey dem get for stand up. Yeah, dem get for stand up, dem put these people dem outside. Because we dey hear a lot of people dem, dem dey just be. Me, I tell anybody say, if you go for Hallelujah choir, inside Hallelujah choir, even na 100 people dem dey, no be all man dey sing. No be na all man dey sing the same part. Any man get the role wey e dey play. Some man dey sing bass, some man dey sing chorus, some man dey play na drum, some man dey play na that. Any kind conductor too get yi own role. So when you enter inside revolution, You come play your own role. You see am say e no be as effective as enough. Different person, e come use different parameters, e make the revolution dey go. You go realize am say the best thing for you na for push ahead. Say make that person helep for finish wetin wey you be don start am. Because wetin wey matter, no be na how long you start something, na how you finish am. Before 2016, I will guarantee wuna say about 85% for Ambazonia, dem no be know history for Southern Cameroons. Dem no be know something. So few people dem be just manage know something like SCNC, so other kind thing dem. Most of dem, dem be even know na SDF and or the like. But na when consortium e come out, e come talk say this so, this fight, for make this fight, I get for put people wey dem matter for dey. Who dem matter? Small pikin dem. Who dem matter? Students dem, other kind thing dem. Dem put schools, dem put everything dem. Na for dey wey you realize am say dem fit make ghost town lockdown for the whole school. But man wey be dey inside the revolution, I mean the whole Ambazonia, man wey be dey revolution 30 years ago, e be unable for make ghost town only inside yi own house sef. Not to talk for yi own quarter. Not to talk even for one carrefour. But e dey come claim say e be don do good, e be don do other kind kind thing dem. Me I tell you say, head for goat, e no dey lost inside pot. And no person dey go tell bird say this banana don ripe. Dem dey see am for skin. Even you sef see mango wey don ripe, you dey know. Why you go sing your own praises say na you don do this thing, do this thing? Why you no fit leave am make different people dem dey explain those things dem to you? Make dem explain those things dem to you. Because wetin wey you no be know how for do am. Like we for inside the whole world, even Ambazonia and Africa, we get natural resources wey we no fit get good use for, know how for make good use. Person come for show you how for make good use. Why you no go collaborate with the person so that make you make good use and you benefit for your things dem? You come talk say this, so no. If no be na you know for do those things dem better, make the thing dem spoil. So na time wey Ambazonia wey dem get, righteous Ambazonia get for stand up. I take small time for explain this history na because these people dem, these people dem na people dem wey, like I don talk say, even na mumu e get yi role inside choir. E fit hold drum, different man dey play am. So these people dem, dem no dey send we independence, dem no dey retire we independence. And I dey tell Ambazonia people say na 50 people wey dem dey hold we for down. 50. We get parliamentarians dem, we get senators dem, and then these people dem, like these people wey dey claim say dem be don be for revolution like Ayeba dem and the rest, dem don reach up to 50. And why you fit check say these 50 people dem dey sing so? Because people dem, na you wey you dey follow dem blindly because of their speeches, because of wetin wey dem dey deceive you, you dey follow dem, begin dey go. You dey give dem that power. If the genuine Ambazonia dem dey stand up strong, these people dem, dem no go get anything for do with you. We dey see a lot of people dem wey dem don already be, wey dey follow these people dem. One second, pa. People wey dey follow these people dem along the road, dey see am say dey so dem no be dey fine. Wusai dem dey? We see Ray Baba dem, Mami Gerard dem, we see Jigimas dem, we see even Benaki dem. Dem be don already leave and dey talk say no, better make different people dem dey take this thing, e begin go for front. So na thing dem that wey we get for talk say make Ambazonia people dem know. So we come today for talk, for call the genuine Ambazonia people dem make dem rise up. Thank you, pa. You know, ma take am from that particular point wey you talk. We dey talk about time for genuine Ambazonians dem for rise up. E mean say for tanap for up. We no fit deny the fact say when, as you talk, we be start this fight, we get plenty people wey dem be moved by a lot of external factors and excitement. Some dem be come, oh, dem say, "Oh, Tapang Ivo sabi talk eh, make we follow Tapang Ivo." Some dem say, "Oh, Ayaba sabi talk eh, e sabi cram speech, e can talk, make we follow Ayaba." Some say, "Oh, na this person sabi do this eh, na Mark Barata sabi stamp. E dey stamp, e dey hala, aba, aba, aba. E funny." Some person dey wey go look as Mark Barata dey stamp, e funny, e sweet yi. E say make e go dey follow na Mark Barata. So with that excitement, people dem follow anybody wey dey talk about Ambazonia without knowing the genuine mindset of these individuals dem. In the course of this fight, people dem start see say, oh, this person wey I be think say e dey for the fight, wey I think say e wan represent my cause and my plight, the person get a different motive. Those wey dem be wise, dem pull back. But some dem dey wey dem be don already be very vocal for these individuals dem, in the sense say dem be dey advocate for dem, dem dey talk for their stead, dem dey do advocacy for dem and the rest. Dem don over talk publicly for support these individuals dem. After, dem come discover say these individuals dem be very corrupt in their ways and their mindsets. Dem no get the boldness for come publicly for come condemn am. Some dem just disappear. And na one of the reasons that wey you see some person be dey for the revolution, e be dey talk. So I mean, e just disappear. You dey ask say, wusai the person dey? You no dey see. If you wan look am fine, e be enter this fight with a lot of excitement, but without knowledge and true zeal. E be lack some certain degree of genuinity in yi. Because I believe say even you get that genuinity in you, when you discover say something be wrong, you go change from that thing and you no go give up. You go come confess am and talk am, condemn am publicly. Comrade UN, we dey talk about Yes, sir. Time for genuine Ambazonians dem for rise up. A lot of things dem don dey happen for this revolution. I wan make we start with the most recent thing wey just happen now. And we don dey see am. You know, with me and you, we don dey talk these things. Some of us, we don dey talk these things. Na why that wey me, I no be moved again. You see, I no be move when something happen. Gone are those days, fellow Ambazonians, wey e no be na news for me say ADF go for some place, e go commit havoc. It's not a news. News no be when dog bite man, because dog get the tendency for bite man. News na when man bite dog. You no go expect me for come say, oh, this thing, ADF don do this thing, ADF don do this. We have been saying these things, Comrade UN. You have been saying these things, and I've been saying these things. I don make video, you don make video, you don make audios, you don make write up. We don talk, we don explain am for Ambazonian people, for our papa and mami dem, for our fighters dem, for our brothers dem, the standpoint of ADF and AGovC and Ayaba Cho for this liberation fight. Wey even if na blind man, e go see am say wetin people dey talk na true. For instance, Comrade UN, you sef just help me make we narrate this thing. Make we name some of the things wey ADF don do in the past. Make we start with their own general, General Ivo Mbah, look the way dem kill yi. We get audio and we get proof even from the ADF people wey dem talk how na dem kill their own general. Look, the Guzang massacre, no be one time e don happen. Look wetin happen for Bui. Dem plan for go kill Chacha. I fit name those things dem endlessly. Even if na fool. No, you go name am. No, you go name for Bui, you go name Amigo, you go name Florence Ayafor. No, no, make we take am gently. Wait, make we take am. Make we start with Ivo Mbah. Na ADF and Ayaba Cho dem kill am. Florence Ayafor, help me make we dey go. You know why dem kill Ivo Mbah? Of course, the reason be obvious. Yeah, because Ivo Mbah na person wey e be stand for the revolution. So time wey dem be wan change gear for go dey work with La République, for be anti-revolutionary, dem understand say Ivo Mbah, e no go support that way. And na why that wey dem kill Ivo Mbah. You know, even like, especially like how wey dem be go do that Batibo massacre, dem know say a lot of things dem be get for dey come out. All those kind things dem. Na why that we dey talk for all fighters dem. Whether you be fighter or you be who, you must get some person wey you get for confess, you confide in. Wey you dey talk anything wey you dey discuss, even like with some your boss in, so that if something happen for you, that person will stand up tomorrow for talk say, e be tell me say, e be tell me say, e be tell me say. See, I dey see even some crazy one dem, dem dey go dey waka dey hear something dem wey dem dey talk for some person like my country people dem, other kind people dem. And wey if something happen with you tomorrow, your brother no know say, oh, na this person be do so, or this person be do so, this person be do so. So na the thing dem that we dey tell fighters dem. We don tell fighters dem say the problem na La République. And the enemy na La République alone. So when you come, you come hear some person, e come dey talk say, "Oh, go fight this person, go fight this one, go fight this one." You go dey fight the person, you dey put fear. If you even miss yi, day wey La République wan come kill you, you call that person for backup, e no go come. So make we go with the name, we be don read for Yves Omba, then we just make that comment, we go next one. Florence Ayafor. Na Ayaba. Okay. And thing wey you notice about Florence Ayafor na say dem keep Florence Ayafor now. ADF Ayaba sef sef, e come talk say the pikin dem wey dem kill Florence Ayafor, e get am, dem dey with yi. E say e get the pikin dem, dem dey with yi. E never make few months ago wey La République military court e announce am say those pikin dem, dem dey with dem and wey dem dey judge dem. And wey Ayaba, e never tell we how the pikin dem go for La République. Whether La République be come attack their camp, e take the pikin dem, or the pikin dem be escape, or dem be do a prisoners exchange. So if e no talk, e dey for mean say the pikin dem be in their keeping, La République and ADF. So when dem be kill Ayafor, dem understand am say, dem see am say na La République yi handwork wey attack the people. For move pressure on top La République, dem will send an individual like Ayaba, say make e come accept am. In exchange, say even something wey happen, La République government go give the cover. Na why that wey those things dem come dey happen so. And you know the worst thing? So next one. We get the proofs out there wey even, because as you talk, how ADF dem go talk say dem don arrest the people wey dem be kill Florence Ayafor? The next minute, we see the people with La République, wey La République dey talk say dem dey judge the people. Something is unclear. Now, make we jump, we come for wetin happen for Nguzan. You know say the only time wey I be see ADF e miss for yi target, na about 2 years, I think na 2 years or 3 years ago, wey you remember some picture wey dem carry some three boy dem wey ADF send am for Lebialem, some young young small pikin dem, wey dem be even go sometime, dem go burn burn whether na field marshal their house. Dem carry those boy dem, dem confess say e be na ADF dem comot for Bamenda for go for Lebialem, for dem be wan go kill field marshal dem and other. The video dey, e dey for video, we still get all those things. We continue. Florence Ayafor, na dem kill am. Chacha. Dem plan am. We even hear am, dem be dey talk am. So wetin wey you notice am for Chacha yi own case na say Pascal Kiki, e talk say, make Kapo, e take Kapo, that General Kapo, make e take thing dem ahead. Make e just do am give dem na report. Say dem no get nothing for repent. Even that one wey dem be do am for Krugwe, dem never repent. No, dem no fit confess for that one. So no nothing. That mean say e be now accept am say na dem be really do that one for Krugwe. Krugwe. Na so e talk. And then when dem go catch Chacha now, I mean, when dem go for Chacha now, Capo Daniel, e make a video, I mean audio. E say make people wey dem dey for Bui, for corner road, make dem comot, go out. Because ADF, e go dey conduct military exercises for go free La République military wey Chacha dem dey catch am. E say for go free La République military wey Chacha dem dey catch am. Then after, we hear na say dey so, Efang, e don escape. We hear say Efang dey inside a military facility wey e dey take treatment. We dey doubt that one, we dey doubt that one. Then na Efang sef sef, e come after now wey e don well, e come make audio say dem be take yi go for corner military place, right for corner military place, say dem, for backside military house, say dem wan go kill yi for there. Then whether na wetin, dem shoot na gun or na wetin, then dem go, then na for there wey dem come rescue yi. Who dem rescue yi? Military. You know say restoration forces dem no fit take person go again dey kill am for military place, for military, because one, when gun just hala or something cry hala, no be military comot attack dem? So Efang e comot for there, e go join the military people dem, dem come with the military truck dem, dem come go for the military hospital wey dem be dey do am, wey dem be dey talk. That is how e be. Because Remember, Efang na the person wey the only legacy wey e get am na La République military flag wey e get am for yi camp for Kroo. You see, na the very Efang wey ADF, Ayaba Cho, Tapang Ivo and the Egg of Sea as a whole, dem dey claim say na their general for ground. General wey e claim, according to Egg of Sea and Ayaba Cho, the one wey we believe say dem dey for Ambazonia. But their general dey carry na La République flag. Their general dey work with La République. Na La République soldiers dem go rescue their general from Restoration Forces their hand. And then dem want make we believe say dem dey for Ambazonia. E no make no sense. You know, come on, I no want over repeat these things dem because we don talk this thing timelessly. Make I put some small side comment for there. You see am say, na why that we dey tell Ambazonia people dem say, any man wey dey use the name Ambazonia no stand for Ambazonia. If you go for YouTube, all thing dem wey Eric Tataw e dey show am, e dey show like alert, breaking news from Amba General. Amba General, na yi dey use the name. If you look am now for your Facebook page now, na yi dey for there wey e dey talk say Amba General. No to Ambazonia, yes to one Cameroon. E don come talk about say when Ambazonia started, I was all for it. I started killing our kids. And you started killing our kids. E don come again, e don talk say stop all this Amba nonsense. E talk, e say, wusai my trip for Buea e dey? Then e come start now, e come talk now say, another one e come talk now say no to, okay, no to Ambazonia, yes to one Cameroon. Now e don wake up again, e come talk now say stop lying to the Cameroonian people, fools. Ambazonia will never exist. They are child killers. Na Eric Tataw, na yi account that, and e dey for your page now. If you look am for there, you see am, na yi dey. I don see, I dey see am. If you go for YouTube, na yi dey put all that video dem wey dey put am for YouTube, dey talk say Amba General. So now e don put that name say Amba General. E dey convince a lot of people and dem dey use am say yes, na general for Ambazonia. But all yi writing dem dey against Ambazonia because yi be don chicken out. E be so terrible. You know, Comrade UN, I no want make we over stress ourselves for talk this thing detail because we get a lot for discuss and we'll keep am very short though. Okay. We don preach and we don talk this thing for so long. If anybody dey for the revolution, any people dem dey for the revolution, any activist dem, at least you and myself, we don constantly, no effort, I mean, relentlessly hit on this point for elaborate and for educate the people of Ambazonia the difference between original and counterfeit. The difference between those who are the true and the genuine Ambazonians and those dem wey dem dey for this thing na for make their money. We don see many times say, even about ADF, you know, I don make at least 10 videos with evidential proofs for show say ADF dey work with La République, Ayaba Cho dey work with La République, Mark Barata, Tapang Ivo and Eric Tataw dem dey work for La République. And we dey see am. You know, make I talk this thing now for this platform, make everybody wey dey watch me hear. ADF, one thing wuna know about ADF na say ADF na a gang of occultists. You see, wuna don notice am say for a particular period of every year, ADF must go for kill Ambazonian fighters dem, the real Ambazonian fighters dem. Wuna wan discover am? I mean, every year since we start the fight, we never ever hear say ADF attack La République. You go hear say, oh, military dem go for Lebialem, Field Marshal, e destroy dem, e destroy dem. You go hear the Bui warriors. Wuna go even see video, dem destroy dem. Wuna show me one video wey wuna don hear say ADF dey launch attack against La République. But every year, dem dey launch attack against other Ambazonian camps and Ambazonian fighters dem. And then, something wey wuna no know, wey be very spiritual, wey be e bound and e connect to the occultic relationship and the blood pact of ADF. Ayaba Cho and all e boys dem, dem don go into blood pacts. Dem dey make sure say once a year, dem must do some blood sacrifice. Dem go just decide with join La République, dem go off for an attack against our people for kill. Every year, think about it, since this revolution start, show me one year wey don pass wey Ayaba Cho and the ADF, dem never go attack Some Ambazonian fighters, their camp dem for kill a general. You know the amount of general wey ADF don kill, e pass the one wey La République sef sef don kill. Comrade UN, na lie I dey talk? Well, the problem na say, I no really know which general wey La République e don kill am, because the first characteristic wey La République e dey do am when e kill person na say you dey see dem, dem dey put their picture, dem dey stand for there, dey take picture with the corpses dem and all the like. Na why that if you see even a mass massacre wey dem go put am for some place, we see plenty people wey dem kill am for there, like the one that we see like last week. If you only see na corpses, you no see people dem, na that kind work dem wey that kind ADF and Atanga Nji people dem dey do am. Because La République military, whenever dem kill some person, dem must stand for there, dem take pictures, dem take videos, dem show am for there. And that's right. E dey happen. Yes. That one like for Ivo, dem be just go na for go pick am. That one for Mad Dog, dem be just go na for go pick am and all those kind kind stuff dem. So you get for understand say na so this thing dem dey happen. But now we get for talk say even those generals dem wey dem dey still waka for ground, dem dey waka, dey commit those crimes dem. Me, I guarantee dem say if dem like, I dey mean general dem like Efang dem, general dem like, what na, Ebube, Kiko, or na who dem. If dem like their lives, make dem must entrust all their activity wey dem dey do am, either for their mami or their papa or for some person. Because one day, because very soon, all dem, dem go die too. Because when enemy don use you, e understand say e go be more expensive for yi for dey keep you, and you come tell yi secret dem for outside and other kind thing dem. E go wake up one day, so you wan see am now, dey finish you. That is exactly wetin wey e dey happen that. We be dey fight say we dey go na for Buea. We no be dey fight na say we dey go na Ayaba. Wey people dey say until Ayaba. And for your information, Ambazonia people wey dem dey, all the general wey dem dey for Ground Zero, when the day we reach say we dey get independence, say we wan reach for Buea, na United Nations dey come put a provisional government wey na dem dey supervise some kind thing dem so wey e go give like 2 years before we go make elections, before we know who go rule Ambazonia. So make some person no come lie you, or like Fru Nji dem come lie wuna talk say people dem dey diaspora, dem say dem be president, dem go come do so, dem go come do so. That is not how it works. No be na so e dey work. Dem dey come put na a council, dem dey put na something wey e dey go for down. But why wuna go be na generals dem? I hear someone dey only ask my trip to Buea. Now dem no dey even ask money dem don collect am for 35 years, money for Changshu, money for Dak, money for this, all that kind kind thing. They don't even ask those things because these guys, they don't give any accountability to you people. I be talk with some person last week. E come tell me how yi small brother na technical adviser for Ayaba. And yi small brother no be even know say Ayaba dey go sell oil for London. So e dey tell yi, I say, okay, wey na yi be get for give yi the technicalities inside the oil deal. But e no be even aware. Okay, now wetin happen na say Ayaba now contact one woman for Manyu. Say make the woman now come begin dey work with yi because that woman na big sponsor. So the woman talk say yes, e no wan invest yi money for place wey lies dem dey dey. E don verify say e see am say Akwanga go for school, e be a doctor. Make Ayaba give school wey e get medical, e get doctor for dey. Then e go know say Ayaba, if e talk true, if e trust, e go work with yi. Ayaba reply message for yi say if dem be dey na for Africa, e for send people dem, dem come kill that night. You understand? That is how the lead people dem wey dem call am say na leader dem, dem dey behave. So when dem dey come, dem dey come fool wuna every day, do so, oh, dem never do weapon, dem never do so, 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 so. Ask am for yi say, wetin you too you don do am with the money wey you too you collect am? Wetin you too you don do with the money wey you collect am? There is never a day, make I tell Ambazonia people dem for here, make dem hear. Never a day wey La République military, Cameroon military, Cameroon military dey be well-trained military. Even dey confront na Nigeria military, dem must shoot gun. Even dey control American military, dem must shoot gun. Nobody, if e can open yi mop, e tell you say E go meet up Cameroon military, dem wake up run, dem leave all gun dem for dem. Like how wey ADF kam talk the other day, say dem go meet up military, military wake up leave gun. That one no dey always occur. If wuna look am, wuna look even this armor car dem wey dem dey waka go one way or the other. Even anytime restoration fighters dem, dem wan attack dem, you dey hear military too dey shoot gun. There is never a day wey you will hear you say you go meet up military like 12, 50 military dem. All dem dey just comot run, dem leave gun dem for wuna. Wuna take those gun dem. That story, make wuna no buy into that story. But this one show we say, UN, hold on. This one show we, this thing no be new for we. We no over belabour this thing. We know, even fool know and should know by now that ADF and AGovC, Ayaba, e group dem, na the biggest corrupt liars wey we get am for the revolution. Wey dem dull for the way wey dem dey form story today, dem lie, dem kam talk story tomorrow, dem forget say dem be don lie talk the other one. If you wan put all the story dem, e contradict everything. But you know, I no wan over focus on that because we go focus on the negative things. We already know these people dem. We don expose dem a lot. Okay, no problem. We dey talk about time for genuine Ambazonians dem for rise up. Because if any man dey wey dey watch me now, e no know say ADF, Ayaba Cho, Tapang Ivo, Eric Tataw, Mark Barata, that these individuals are against our liberation fight by their actions, then that person be worse than a fool. You see? So we no go waste time so we wan kam educate those kind of people because we don talk this, we don do am again and again. And if pikin go for class, dem dey tell say 1 plus 1 na 2. 1 plus 1 na 2. Every day you come for exam, dem ask you say 1 plus 1 na wetin? You say na 11. Na your fault? No. But you know the pain for all this thing. Na why I make at the beginning, Komo UN, I talk say news no be when dog bite man. News na when man bite dog, because dog get the tendency for constantly bite man. This thing wey happen say Ayaba Cho go, and we hear today say ADF dem don go. Make we talk on this, Komo UN. This thing wey we hear today say ADF dem don go commit this havoc inside Guzang, no be new thing. The counties, the LGAs, all the generals dem wey dem dey true true for this fight, dem get for know by now who ADF be. I hear a story say dem be dey go for go. No, you don hear? So whenever ADF wan do a bad thing, dem dey use the word collaboration. Some person tell say the ADF fighter dem be say dem wan go meet up with the ARF fighters dem for that area. Dem say dem wan go do collaboration, dem wan go talk peace talk or wetin. Dem go end for kill dem. This thing no be one time. E don always dey happen. No na one time we don hear the kind of thing wey dem go say ADF, dem say dem wan go meet up Ambazonia Restoration Forces for some place. Dem say dem wan do collaboration talk or wetin talk. Before you wan know, La République dey, dem shoot dem, kill dem. E dey na a constant setup. E happen for 2016. E happen for 2017. E happen for 2018, 2019. For 2020, e dey still happen. E seem for me like say wa people no dey learn. The counties dem, the LGA dem, the defense department dem, wetin dem dey do for prohibit all this? No, wetin wey you wan talk na say, the story wey you don talk for dey, well, dem fit come out come debunk am say e no be be na the true story. But the one wey Capo Daniel e don come put am out, e say ADF people dem, dem don dey fight for several days inside Batibo with La République military. But now, since those several days, we never hear any fighting. So e talk now say dey so, then La République military go for Guzang market for go fight ADF, and dem start dey fight with ADF. Fight comot. Then commando yi boy dem, dem hear the fight, dem comot, dem run, dem come. Na yi wey dem come attack ADF people. Then I wan ask am now say, why La République people dem too, dem no be attack commando yi people? Because if ADF dey fight with La République, commando yi people dem too, dem hear, dem run come for market. Now the fight now come end only between ADF and La République, I mean, and commando yi people. Wusai La République e go? So e therefore mean say dem dey work with La République. Dem fit send La République like for front. La République go make am say dem wan enter for market, commando yi people dem dey like say dem wan camp, then La République just shift for corner. Then make na ADF e do am so that make government e no carry a responsibility, so that make dem continue for promote am say yes, na Ambazonia that wey dem dey fight between themselves. Na the narrative that wey Capo Daniel e wan try for explain for dey. E say na authentic news that, and e say dem be don dey fight for several days and wey we no get any idea about it. These people dey take we for fools. You see, fellow Ambazonians, yi wan show we say ADF, AGovC, Ayaba Cho, Capo Daniel, and the rest dem, name dem for yourself. Dem take you and me for fools. That mean say dem don see am say dem get the audacity and the guts for go kill wa pikin dem anyhow. Then form any story, come tell we, make we believe am. And na so so some of wuna brothers dem and wuna sisters dem, dem dey sponsor dem. Dem give their money for pin. Dem give dem money contender. Dem give dem money plus the one wey dem dey go take am for La République. Can you imagine how terrible these guys are? Okay, countryman, since you don talk say make we talk about the time for the genuine Ambazonians dem for rise up. So I want to say make we just go into the topic, because the genuine Ambazonians dem, we will talk about the public, the role of the population, the role of the defense chair people dem and the county people dem and the like. Because for Malemi, for example, the population e get a big role for play here. Population wey dem dey for Guzang and any place for Ambazonia, and wey dem know say these people na ADF, and these people na this kind people. Na dem get for talk, na dem get for explain. You no fit dey shidon for house with a snake and then you keep quiet, because that snake, e go come wake up tomorrow, e come bite you. So the population, e get for stand up, e talk. Make we talk like example, like how I be put am for some audio yesterday, wey dem say my country people, dem say e be na man for Widikum. And now all Widikum people dem, I will dey talk say dem be na accomplices for yi all actions wey dey kill people. Because dem know yi, dem know yi name, e dey live with dem, e dey live inside their communities dem. But dem prefer for remain dem silent, even na for the way dem go take a small pikin, put am inside oil, dem kill am. So if you dey for Batibo, you dey for Ambazonia, you see say na ADF, you don already know all actions dem wey ADF people dem dey do am, and then you stay quiet, e mean say you be an accomplice. If you deserve the freedom, you know say for get the freedom, e mean say everybody e must stand against La République. E mean say we need a strong number for stand against La République. But now you go leave am, dem go kill the fighters dem. If dem no be don kill general dem, we for don reach like 100 general dem now. We for don reach like 100 general dem now. Imagine the fight wey 100 general dem go carry am against La République. But you as a common pa and a common mami wey you dey for quarter like me and you, you dey see people dem wey dem dey come helep for, instead dey kill fighters wey dem for go fight for liberate you from La République. You shidon you quiet. You check say na good thing that you dey do am. You the county chair people dem, wetin wuna dey do? ADF for 4 years, yet we no get no nothing for wuna. LGA chair people dem, na the same thing. Even the chairperson for national security for interim government, wey dem call am say Ebenezer, e no dey come for outside. We never see yi. But now, how dem dey fight war? Instead for a general for come stand for front like Ebenezer, stand for front, knack hand for table, talk say, "This is what I want." E no wan come for front. One, I will talk say na two things dem. Either e dey collude with La République or whatsoever. Because if a general dey go remain inside hole dey fight, e no wan comot for outside, wetin dey stop yi for come talk? Or e dey be double standard with the ADF and the AMF people? Make I tell something. One of the biggest stupidity for this liberation fight, wey we dey repeat am again and again, wey no make no sense. And I will talk am very boldly for here. You see, we don dey get this kind of thing dey happen always and always. You go see this kind of thing go happen. Secretary Chris go come live. E go take the commander or county person for that county or that area. Dem go come give a report. Oh, this happened in Guzang. This took place, this and that. Dem go talk, talk, talk. And after that, na all. We don tire those reports. Make we be real. Something no go happen like this one. Before you know it, ABC don come live. All activists dem dey talk about am. Dem want make Mr. Nancho talk. Dem want make dem see. I don tell wuna say I no dey report over useless things. Because this particular thing wey happen today inside Guzang market with our pikin dem wey dem die, na a tragic thing wey no be suppose to happen. And we don get for stop this thing. You go see tomorrow, any of these days, na the same thing. It's a routine. ABC go come like such, Chris go come. E go take some of the county people or people for Guzang, for Bati, for that place wey happen. Dem go come talk, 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 talk. E end. Nothing no happen. 3 months after. Na why that wey I be dey suggest say interim government get for get people wey dem call am say overseer, inspector general, overseer, somebody wey e talk with those people dem for back home, wey dey explain for dem. Because if you just wait now say make defense chair come give report, e come give report wey that sometime e never even get no contact with people dem wey dem dey back home. E come talk say, oh, dem don buy sugar cane dem, dem don do so, dem don do so. Whereas maybe dem never buy dem no nothing, dem never do dem no nothing. And then e go leave those people dem. For America for here, law enforcement, e be done by the police. And then the peace, e be protected by the federal army. But you realize am say we still get CIA and we still get FBI, wey na intelligence people dem, wey FBI so, e dey monitor wetin wey policeman dey do am, monitor wetin wey different person dey do am. So dey so, so that if policeman come give report wey e no correlate with wetin wey yi sef go investigate am, now dem go go question yi so. Because when you wan tell, you go enter security meeting, you tell defense people dem, "What are you people doing?" E say, "Oh, we are doing this, we don do so, we don buy material, we dey do so, we dey do so, we dey do so, we dey do so." Maybe sometime dem never buy dem no nothing. And then you wan see am now, people for ground zero, dem start dey talk say, oh, so all these people dem don come now for come do na so, dem don come do na this one. Like this one today, you come hear how wey dem say these people dem go now with Dane guns dem. And wey we know say commando too get guns dem. And wey na commando wey about 5 or 6 months ago, La République military e go for there. Sotey e attack dem, dem comot run because e be get powerful guns dem. Eh? How come now dem come talk now say dey so, this yi own people dem be come be so? I dey realize am sometimes say thing wey dey make some fighter na because, like you talk, people dem come use some high technology, come talk say, oh, we make peace, we do so, we do so, do so, so. Then maybe you abandon yourself. Either dem go na for market for go find whether na Anastasia or na who, or na other kind thing. Then dem surprise dem for there before all this kind thing dey happen. Yes, that is wetin wey we get for talk say dem get for make people wey dem get for go for make sure say all money wey dem raise am, e dey go for the right sources. Everything wey dem report, e dey be correct. That wey you dey talk, e make sense. But I think say we don even go too far. Because if we wan go that far, we go extend the show too much. Make we focus on this part. See, this thing wey ADF dey go kill kill our pikin dem no be new thing for we. No be new thing. We know say ADF, I mean, every Ambazonian, even papa and mami dem. Okay, you hear the audio today for Ground Zero. Mami dem dey cry, papa dem dey cry. Dem say make dem give dem gun, make dem go kill ADF. Dem be get for wait make ADF come kill their pikin dem before dem vex now say dem wan go kill dem. Well, you know, na thing wey now e dey happen for Guzang. People dem for Fako, for Meme, for Lebialem, for Manyu, dem dey only look am. For Boyo, for Menchum, dem dey only look am. But dem get some of those places, you get like three ADF, four ADF. At the end of the day, I go give my suggestion. 5 months ago, I be don give a suggestion. Go for my Facebook platform, e dey there. Today, I make a write-up again about that. E be simple. We no fit dey fight La République wey get thousands of armies dem. Then you take 50 or 40 people wey ADF don use dem deliver, join dem, dem dey go commit all the havoc. Which day wuna don see dem dey fight against La République for Ambazonians dem? E be very clear from the narratives wey we get am today, na say ADF dey plan this thing. Even few days ago, you hear the audio wey Capo Daniel make am, wey e talk how dem call La République soldiers dem say wetin, make dem do wetin? How e talk am again for there? Make dem clear road. Make dem comot for road because dem wan pass with soft fund. Can you imagine? So e dey show say dem get a connection. How you go be Ambazonia fighter? You call La République soldier say make dem comot for road, wuna wan pass with fon of Nso. wey dem know say wuna be Amba. We know say if that case true true dem go stand, dem attack wuna. You see wetin I tell wuna say, when people dem over lie, before dem wan know, their mop go dey talk their secret wey dem no know. Indirectly, Capo Daniel be dey tell we, if e tell we say dem call La République, dem say make dem clear road, make dem come pass with the chief of Nso, e mean say dem get an alienation with dem. Because which side you go see say Amba go call army, say make army comot for road? Army know say Amba dey come, army no go take gun for Yeah, because La République be know say restoration fighters dem, dem be take the Fon, right? So when dem be take the Fon so, and as how wey like Capo Daniel and the rest, dem be don talk say all enablers dem, dem go deal with dem. Dem go deal with dem. But when dem be go take that Fon so, dem see am say na the genuine restoration forces dem dey take the Fon. Na yi wey all dem now dey turn against, dem talk say if dem no release that Fon, wetin go happen, wetin go happen? So dem take that Fon now, that Fon e go, that Fon, dem release that Fon, e deny say e no dey go yi. The Fon now go for the, whether na DO, na divisional officer, that man wey dey for Ndop. DO, yeah. Wey dey for Ndop. Wey na La République person wey e dey for Ndop. So now, that pa don deny say e dey go yi na for Bamenda. Wetin wey happen na say, that pa for comot for dey go for Bamenda, dem go fit kidnap yi again for different way, different way. Na yi wey dem give yi now for a faction for La République dem. Wey na ADF, wey dem disguise, some one dem dey na La République wey dem disguise. So na for alert La République military, say na dem sef sef dem dey come. So that make dem no just look dem from a distance, dem attack and check say na Amba fighters dem. Because dem go dey waka, dem fit meet up any motor wey dey come down wey na military. Dem no go know. So na yi wey e talk na say make dem clear the road. So e be the same thing wey e be still talk say make people for Nso, make dem relocate go into the grasses, I mean to the far into the forest, because ADF e go conduct military exercises for go free La République military. And now na black leg wey dem don catch am, wey all man dey find black leg, dem talk na say dey so make dem leave the black leg. Dem carry the black leg go. You know say even Kung Fu Kung Fu, that woman for ABC, e come talk say, oh, make dem no begin dey talk for chief dem, make dem leave chiefs dem because dem be na people dem for tradition. Now, which side we dey for this kind level? These are people wey we don talk this thing dem for this revolution, we talk, we tire. I no know the kind medicine wey these people dem dey use am, wey dem dey convince Ambazonia dem. Even you talk na how, people dem be blockheaded wey dem go still dey listen na only for wetin wey dem dey talk. Imagine, you see even person, chairperson, chairman for Bui, e go take La République flag, e put am for yi profile picture. For yi profile picture. Then when we come see am, dem go dey talk, e say, oh, dem be put am, e no know. And whereas you dey use your profile every day, every day, every day you dey talk. You dey communicate with am. How you fit talk say you dey communicate with am? You no fit go read your message wey you no know say na who send the message, wey you no see wetin wey e dey for your own too. This is the thing wey we dey face am for this revolution. And na why that we dey talk say the genuine people dem dey get for stand up. If your country person no dey do proper job, your defense person no dey do proper job, we get for stand up for do those things. You already see even some one wey we dey go, yeah, you get for stand up, we get for stand against these things dem. And you see, I see someone, person will be chairperson, defense man for restoration forces for Fako. Restoration forces for Fako. Because dem come vote you, dem move you out now. You go now, go form again your own different branch, say na Fako Action Front. Therefore, e mean say, if we go move Dr. Sako now, we move Dr. Sako now, e go comot now again, go form yi own group like how Ayuk Tabe form yi own, then going to. E terrible. E terrible. You know, the worst thing na say when the thing dey happen, you get people wey dey support am. I just block some people wey I see dey write some nonsense for comment section. Come on, UN, at this juncture, wetin you think say, wetin go be your plea and your call to the genuine people of Ambazonia? You know, I start for talk say La République yi aim na for infiltrate we, create confusion, create distraction, create chakara, so that make plenty people dem become discouraged, dem give up. Because some person dey wey e dey for this revolution, like you and me, we dey hold hard. When e start see this kind of thing dem, e go see say, oh, how Ayaba wey I think say e dey for Ambazonia, e dey send the people dem for ADF make dem go kill wa pikin dem for Kukugwe. Some of that pikin dem sef na even maybe na yi country people, na yi brothers dem, na yi cousins dem. If that kind of person e experience that kind of thing, how you think say that person go feel? E go be discouraged. E no go wan give yi support again for the fight. The major factor na say, if you see say dem dey insist like for that Krugwe and for all those places dem for dey. Remember say Efang yi camp, e be just dey na 5 miles from La République military, their own camp, and dem never even attack dem no one day. And dem wey dem go charge yi camp, dem no see no nothing wey e show say na Ambazonia. Na only République flag e dey dey. Then Ayuk Tabe and the Eric Tataw people dem, dem talk say na Dr. Sako yi people go put the flag for dey. Ayaba kam talk say no, that flag na for La République person wey Ivo be kill am. Or na General Ivo be kill am. E take am. E take the flag for dem. Now no Ambazonia flag e no dey. No nothing e no dey. So the problem wey we get for ask am for here now na say wetin? Why dem go dey choose dey target this Momo? Momo na the one wey e give the highest draft. E give the highest draft pass all people. Momo give 650 something thousand US dollars, and wey e still dey continue dey go. Make we talk say make we end only for 650. That 650 na close to 300 and something millions. Yet no action dey for Momo. Bui wey dem give dem na only 80 something thousand dollars, wey dey go like 40 something million. No 2 days fit pass wey you no go hear update for Bui. Say Bui don do so, Bui don do so, Bui don do so. Momo e be dormant. Momo dey empty. E be dormant. You know, so na why dem go do that thing for Momo for place wey the highest money e be dey comot for dey. So that when dem make Momo people now, dem just be discouraged. Even the next draft now, no man no go give money. E mean say dem already cut the revolution by 650,000 US dollars. Money e no go enter for dey. When dem go for different strong place wey dey for dey, the money e dey dey. Remember, Ayeba be don talk say make dem continue the fight. Man wey emerge victorious, na yi determine the leadership. But Ayeba forget for know say we no wan be na military state for Ambazonia. Because we no fit defeat La République. Make Ambazonia people dem put this one for their sense. We no fit defeat La République and the French African Union dem combine. Na why that we dey insist say we go for table. We dey insist say United Nations give the resolution 1608. And when dem give that kind resolution, dem no go just kam talk say, "Okay, who be wuna president?" No, dem dey kam set people dem. Dem prepare people dem now, like after 2 years before dem make election, people don make political parties and all the like, all those kind things dem. So make people dem no kam realize am wey people dem kam dey tell wuna say, "Oh, we go do so, do so, do so. Now, make we fight. When we fight, we go be minister for this, you be minister for this, you be minister for this, minister for this." Make I tell people dem for Ambazonia wey dem dey listen we dey hear. People dem dey, Ambazonia people dem dey, wey dem dey support this struggle, and wey dem still work for La République government, and wey when day wey we go reach for Ambazonia, na those people dem you go stand, na dem go start administration. That one, like, no sweet, because we no wan be na a rogue state. We dey wan be a state of quality, a state of qualification. So you no go talk say man like you, because you be dey talk for Facebook, because Ayeba be talk say be go graduate whether na for which university also, e go talk say e wan be na minister of finance. And when you reach for dey, person go dey wey e go move yi PhD for finance, yi degree of finance, e show track record for finance, other kind of job experience. Na the thing that we go for take am go for dey. Na why we don talk say when this thing be dey start, when this people kam dey talk about this collaboration and all this kind thing dem, I be talk say make interim government e go do a proper vetting for all IG people, all county chair people, all defense people dem, restoration council. When I do say proper vetting, e mean say wuna dey state wuna objective, wuna state wetin wey wuna deny, state wetin wey wuna no want am. Any man put yi signature on top that paper. Because man wey e go deny say e no go put yi signature on top the paper, E mean say, make I bring a small example. No be na say I dey Hello, Comrade UN. I think say we don lost Comrade UN. Yes. While we dey wait make we connect, country people, papa and mami dem, for round up, make I just make this small talk straightforward. E no be na new thing for we say we don dey see the atrocities and the brutality for ADF for inside this our revolution. Plenty time we don see how ADF don dey kill our pikin dem. Ayaba Chohi na yi boys dem, dem don dey kill our pikin dem. Wuna come hear how Tapang Ivo talk say, if wuna see Field Marshal anywhere, make wuna kill Field Marshal. As a matter of fact, dem don make it their house homework for dey kill our generals dem and for dey kill our pikin dem wey dem dey fight for our freedom. Wetin this one mean? Our pikin dem wey dem strong, dem stand for go fight, for protect we, for fight for our freedom. ADF don make up yi mind for kill dem and for fight against dem. I don give wuna some simple examples, but make we ask ourselves the question, why e be say ADF be so bent only for fight the Ambazonian Restoration Forces? Why? What profit? If e be say dem wan claim na control for Ground Zero, why dem no go conquer other territories dem? Why dem no go fight for some place, dem conquer that place, dem take over the place, dem show we say dem fit take over a territory? That one go be na a positive competitive spirit. But no, their aim and their target no na for the freedom of Ambazonia. Even though when dem come make speech, dem talk am, but actions speaks louder than words. Na so we be dey hear am for small pikin, say actions speaks louder than words. If person come tell you say this, tell you say this, tell you say this, yet e go act differently, do different thing, you get for wise up. I no come today for come talk talk, repeat too. I don dey talk am for here plenty times. I don talk am for here plenty times. I don explain am for Ambazonian people. I don put am with facts and proofs. Say AGC, ADF and Ayaba Cho and co, dem no dey for our fight. Dem dey na for destroy we. I go leave am for you, mami and papa, my brothers and my sisters dem. Make wuna decide wetin for do with ADF. The more we play with dem, the more we laugh with dem, the more we joke with dem, na the more dem go dey do this kind of thing. Dem do am for their own general. In fact, wuna name the instances for wuna self wey dem don kill our pikin dem, kill our fighter dem, kill our general dem. And dem dey still do am. Dem dey still do am. See the number of pikin dem wey dem kill am. Today, look those boys wey dem lie down. Those are brave warriors. You know how many years e go take for get that kind of pikin dem again wey dem big so for fight again for we? Dem dey just waste the life of our pikin dem. See, ADF, all these boys dem, dem no get value for human life. Dem no care. Dem want na their position of power and money from La République, na all that. So dem no care how many of our pikin dem die. And the worst thing for all this na those people dem wey dem dey support dem financially, dem dey support dem, dem dey cheer dem. You go see Tapang Ivo go come talk foolish. E tell you say e be na a propaganda person, e no be an activist. Wetin that one mean for you? But any day wey e come like, na you dey promote the propaganda, you dey share am. You go come out for my show like that one, you no share. When Ayaba Cho come, e come big speech, him talk, talk, talk. E say e go cut chiefs their head dem. E say make wuna kill this, make wuna do this, make dem go kill the general dem. You go glad. Na the Ambazonia that we dey fight for? I make a statement wey be very critical a few moments ago. And I apply the same statement for myself. You no expect say when something happen like that one, and we don dey always become used to that. You know, I don tire that nonsense, Ambazonians dem, papa and mami dem. I don tire that nonsense. When something happen, All man go run come, go talk. The activists go come talk about am. The activists come talk about am. We get the videos, we get the audios, we get the messages. So e dey like Ambazonians dem dey just take pleasure for talk about these things. Something go happen like this one, we go just come talk about am, report. Every activist come talk, talk yi own thing wey e hear am. The one come, so e dey give activists dem, some activists dem, an ingredient for come make a show. That mean say dem dey hope make bad things dem happen for our people. Make dem come be first for report. Make dem be first for talk. Is that activism? No. A thousand times no. Transmitter of negative news na activism? So if you be dey expect me for come this evening, for come talk about wetin happen for Guzang, for come share with you all those audios, kosh, talk. As some people dey talk, no. We have gone beyond that. This is a sad thing that has happened to us. A very sad thing. The question for you wey dey watch me right now na say wetin? Wetin we get for do for prevent and for stop this? Because this thing don dey happen again, again, again. Look, sometimes I be tempted for call we say we behave so foolishly. Because this thing, one thing no fit dey happen for you again, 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 always happening to you. And you no dey do something for stop am. I talk am, you go see all activists dem go come, the one go talk tomorrow or any of the day, you go see Sir Christy go come, or e go bring panelists dem, bring, call dem, tell us what happened in Guzang. The one go talk, we go report, report. Are we not tired of that nonsense? Seriously? We never tire for always dey come report about our plight, about our pains? How that dey help we? For come report how our pain will be afflicted, inflicted in this case. We never tire? Make the genuine Ambazonians dem rise up. And when dem rise up, dem go shake off the shackles and the dust dem. Dem go act accordingly. Person wey wan act, e no dey talk. If you hear some person dey say, "Oh, I will kill you, I will kill you," e no get power for kill you. You see, the time don come for we for arise and for act accordingly. I mean say, we get for respond to not only to La République, but to ADF, both home and abroad. I make a statement say, Ambazonians dem get for show every AGovC member, ADF member, any one of dem wey don ever identify themselves with AGovC and ADF, wey dem don give command for the killing of our pikin dem. One dem wey dem talk say make dem go cut hand dem, like Eric Tataw dem, Epom dem, wey dem talk make dem cut hand for people. All the one dem wey dem talk say kill those generals dem. Wuna hear Pascal Kiki, Pamela Capo Daniel, all those dem, Tapang Ivo, dem no get family dem for Ground Zero? Some of wuna know their family dem. Wuna dey keep am. Dem dey turn, dem go kill wuna own pikin and wuna brothers dem. And dem dey for wuna village. Dem, wuna know their mami, papa, brothers dem dey dey. And dem dey cause the biggest confusion. Give the big, most devilish orders dem. Because dem never feel the pain wey wuna dey feel am, wey we dey feel am. You know, when I wake up for morning time, I see the images for our pikin dem wey dem die, our brothers dem. I no dey even know when water dey comot my eye. Some of we, we don just be used to those things. When we just see am, oh, our people are dying. E don become like people dey just talk, talk, talk. 1, 2, 3 days don pass. Everything go back to normal. The core evil never be dealt with. Ayaba Cho dey for Norway, dey still turn turn. E go still come talk for you. E go come talk, come big speech, talk, talk. E just dey like say e dey just hypnotize wuna with that juju. Na why some Ambazonians, wuna get for dey pray, eh? Seriously. Because dem go come talk, use their juju dem, rub am for their lips. Talk, we know all their negative, manipulative things dem, occultic things dem. Some of wuna go just fall again for that. Person come kill your pikin, kill your husband today. E come meet up with tomorrow, e talk, you go join yi, you go give your trust again. E don do am, no be one time. E kill your first pikin. E come beg you for collaboration. E kill your second pikin. E kill your third pikin. E kill your fourth pikin. E kill your only woman pikin. E kill your husband. You go be na a fool for still go give that person your trust. How long, Ambazonians? How long? We never be radical enough. If we really want, let me say, for La République for fear we, we never be radical enough. As I say, we dey still overplay with evil. We dey still pamper evil. We dey still romance with evil. We never be radical enough. As I say, Comrade UN don join me back. Comrade UN, make we round up, my brother. I go just want make you give us some small round-up statement from your part. And then make we round up for this show. Tomorrow we fit still come up again. Tomorrow, Friday, we continue. Well, you dey hear me? I dey hear you very well. Well, the essential thing na say when people dem dey see injustice e dey occur, dey see evil e dey occur, dey remain silent or dey just decide for remain neutral, e mean say dey dey participate for promote it. So we get for understand say if you be dey cry from La République, La République no be dey kill people at first. E be dey only dey punish people, dey punish we, dey minimize we, manipulate we. Now e come start dey kill we, wey na a very bad thing. Then we see some of us wey we be chasing, na some of us dey still come dey kill we. Then you remain quiet. So you check say wusai you go end. You get for understand say when dog e don already know how for chop meat, e go dey chop the meat wey you throw am for yi. When meat no dey, e go open pot, e move yi own meat for pot. No check say dey so wuna go dey allow the axis of evil go dey kill different people dem. When dem don already be addicted for blood, day wey dem go find person for kill am, dem no go get am, dem go still come for you. We dey wan talk again now say the righteous people dem na the population. If wuna see people dem wey dem dey kidnap people, wuna see people wey dem dey do any bad thing, wuna get for stand up. Any person wey e dey for inside position for authority, self-defense or county or whosoever, if you see say your hands dem be tight because dem don be corner, e don corner you for La République side or for Ayuk Tabe their own side, you get for know say dem be give you that position na for a specific objective, say make you do am. How e don go soil your hand dem for the other side, better you resign and you leave am make different person e fit take the job, e perform am. No go carry your own bad luck for some place for nothing. Because at the end of the day, dem go use you, dem go leave you so. You are a chairperson today, a defense person today, thanks to the Amba Peace Plan wey be come about with the county and the LGA systems. E no be be na thanks to La République, e no be be na thanks to the Ayuk Tabe. All people wey dem dey inside wuna county, if wuna see say wuna chair people dem or defense people dem no dey work fine, wuna get for take dem to booking, wuna correct dem, and if possible, wuna replace dem. Because wuna money, wuna time, and everything wey wuna dey put am for dey, e no fit go in vain. Wuna no go leave a few people dem wuna go. Because the moment wey you wan start for dey correct dem, for try for change dem, you go really see am say you go be put sometimes the wrong people in the wrong positions. Wey you vote person, move am, e comot now go form yi own government, or e comot now go join at the other side, e turn now na peace ambassador. E mean say that person was not a genuine person. E no be get that cause. E no be get the cause at hand for the place. So at heart. And the people dem wey dem dey hide their faces dem, like that chairman for national security, wey dem dey call am say Ebenezer. If e no know say e go dey come address people, come talk for outside, because either dey hide yi face or whatsoever. But I no go talk say dey hide yi face because we be don see yi for Zoom meeting. So the kind people wey dem no dey come out for here, either dem dey go with La République for the other side, dem can't do so. Then dem remain na for back back. We no want dey hear na Lamni all over the day again, come dey talk thing dem. If that pa no want for gree for come for outside come talk, then we know. If county people dem no get for take list, call people wey dem never pay money for their draft, then we know say dem dey collude with La République because dem no want say make money come in, make people dem dey go do this thing. Because we no want hear audio dem wey dey comot for fighters dem, restoration fighters dem for back home, talk say dem no get material, dem no get this, because wuna county chair people dem and the leadership, wuna no dey collaborate with dem. E dey show na say wuna no know wetin wey wuna get for do. You, a county chairperson or chairperson, you are not going to be imposing on people wey dem dey for ground zero. You be na their collaborators. You dey collaborate with dem. No talk say dey so, if the person no work with me, I go leave yi so. And we dey talk on all the fighters wey dem dey. Say wuna see this thing, see like Commando. We don beg yi say make e go join county, work with county, work with LGA. All yi own na say e say e wan die na with Sikot. And Sikot Justin talk say e no fit leave Mark Barata because Mark Barata don do yi good for the revolution. And Mark Barata na person wey e dey na Ayaba, e dey against AGC and all those things. No, wait, na why that you see say when dem bring picture, dem come comot go outside. That's a very good connection. One other big devil. Now, make I talk something, eh? My brothers and my sisters dem for Moghamo. Yeah. All wuna for Momo. Wuna be na a very great people. My brothers and my sisters dem for Momo and my great people for Moghamo. Wuna be na very great people. You see, if wuna no learn from this thing wey don dey happen in the past, wuna continue for dey repeat the same error. Because wuna wan contain everybody, wuna wan please everybody, wuna go lost wuna pikin dem a lot. E dey pain me when I see the great people of Momo, intelligent, wonderful people wey dey get beautiful woman dem, strong, intelligent man dem, wonderful people, patriotic people. Dem dey be manipulated by a few deceived ones. You just call a name come UN right now for here, you call am say Sikod Johnson. If one person dey for this revolution and this fight wey e don cause a lot of confusion amongst fighters, generals, and the problem for people for ground zero, na this Sikod. Okay, imagine. Sikod Johnson, Judson, wuna how you call yi name. How e go talk say e dey work for wuna? E go talk say e dey work with commando, for example. Sikod Johnson na strong complice for Mark Barata. Wey Mark Barata na strong AGC, ADF person, Ayaba Chui person. So imagine now say, like wetin happen today inside Guzang. And when you see am say ADF don go outside go, me dey go march for give, for make me Kamto be free. Now dem no endorse national dialogue. I mean, exactly. See the connection. Dem make Kamto me happy. Dem dey for national dialogue. Then wuna dey listen to dem how? Sometimes I just feel as though some Ambazonians are just so, are we blind? Mark Barata dey come tell we say make wuna go march with Kamto, make Ambazonians dem make Kamto proud. Wetin that one mean? E already dey for one Cameroon. E already dey, yi mami and yi parents dem dey stay na for Yaoundé. E dey for one Cameroon. Wuna don see La République don go catch yi family for Yaoundé? But dem go catch Chris Anu yi own family dem and others their own family dem. But yi own family dey for Yaoundé. Yi papa die, dem bury for Yaoundé. That one no be my concern. But we know say na this very Mark Barata don start to change talk. E dey talk now make Ambazonians dem, dem go join Kamto, make dem march, dem make Kamto proud. That was a statement he made, make dem make Kamto proud. The very Mark Barata na AGC person. How you fit be for AGC, then you dey work with Kamto, you dey work with La République? Connection dey. Na the very Mark Barata, a strong friend for Sikod. The very Sikod dey claim e wan take control of defense for wetin? For Momo. So anything wey dey happen for Momo or for Moghamo, once Sikod Johnson know, e be easy for Mark Barata for know. Mark Barata go only tell say, "Hey, my man, how far?" E dey like you, Comrade UN. You go just call me say, "Ah, Mr. Nanchop, how? We story, we story." I dey talk with you freely because I know say you my man. You dey talk with me freely because you know say I be your man. You dey tell me things, you dey tell me. But maybe inside my heart, I wan get some information about wetin wey Commando and the boys dem dey plan for do. Since Mark Barata dey work with ADF, e go easily give out those information for ADF and e easily go into La République. Na why dem say so, look wetin happen. Our boys dem be so vulnerable. E just be easy for, just imagine wetin happen just of recent. We don talk these things. People no dey hear. Day wey you go see Mark Barata dey talk, Sikod Johnson dey talk, people dey go listen, dem dey listen, dem dey promote, dem dey, come on, well, I wan tell you say some people dem get for die. See, come here, before I give you microphone. So, some people get for, listen, this is, okay, those boys wey dem die today, their own life be less important than Mark Barata life, than Sikod Johnson life? We no fit, the pikin dem no fit dey play politics over the lives of our pikin dem. How many pikin dem die only today, the 27th of November, inside Ambazonia, inside Moghamo? So that pikin dem, their own lives, at least that pikin dem sef, dem don fight, dem don shoot like ekelebe, dem don kill dem. Wetin Mark Barata don do? E don ever kill one ekelebe? Sikod Johnson dey run yi mop, e don kill one ekelebe? But for create confusion, because they are more concerned about their ego, their self, their pride, their position. Dem no care. The pikin dem die so, something wey go happen wey the pain go make you, you go feel bad. You go even change the way you dey do your things dem or you dey talk. If the death of this pikin dem be dey hurt these people dem, some of dem for don look the thing wey dem dey do, dem give away their pride. Dem say than for see make pikin dem dey die so, no. But dem go stick to their pride. Dem want make na their own way be push forward. Dem go do everything possible. Dem no care if the pikin dem dey die. Listen, fellow Ambazonians dem, this one na war. Some people get for die both home and abroad. Na wetin I talk. Some of these enablers dem, dem get for, if their colleagues dem, if their friends dem, like the two wey Sikod Joseph dey do so, and the people dem dey do for this, if something never happen for dem, if wuna never take dem into hands, others dem no fear. Come on, UN. Yeah, I be dey talk na say, like wetin you dey talk, na why that we fighters dem dey get for understand say person wey e dey give you instruction, na friend for Atanga Nji, na friend for Mark Barata, na friend for Ayuk dem, wey dey don dey go for national dialogue, for special status and all those things dem. So if you dey listen to dem, na a problem. And you go realize am say some of we for diaspora, some people dey go enter inside WhatsApp groups dem or meetings dem with dem, or dem say, "No, we must tolerate their own opinion." How you go tolerate my opinion wey e dey go na Yaoundé, you dey go na Buea? Na why that wey you see person, when dem get information, dem share am for dem. See that video wey you play the other day for that pikin wey dey comot DDR center. Na because that kind video, e go take am enter like inside one of those people dem wey e be friendly, either dey go with IG, dey go with AMF, with ADC, AGC, and so, so, e go take am put am for, e no know say, as e dey just put am for dey, dem don carry am, dem carry am now, dem go the other side. As e dey just put am for dey, dem carry the picture, dem go the other side. Na all of this kind thing wey dey happen. Okay, take for example, every time wey we go talk say we go buy thing for ground one, how wey you dey deal with, maybe we talk say we dey send commando pikin dem make dem go buy thing for ground one. Sikod too know the information. E go transmit am for Mark Barata. Mark Barata for Ayaba dem with success dem. Now dem go for ground one now, dem go carry that pikin dem, dem take thing dem, dem say, oh, dem don carry their thing dem for dey. Only because we wan talk say this so, oh, this man na my friend, we be don take money for this. Make I tell wuna something. People dem dey die hard for different people for this revolution. Na say in the early days for revolution wey accountability no be no be, some dem be don raise money, dem divide am. Wuna be hear even that money for Dr. Fontem yi motor. Dr. Fontem be talk, according to wetin wey Achille Atanga be dey talk sometime, e talk say this so dem be give na this amount. Achille Atanga talk true say be give this amount. E dey like say Fontem be say make dem give yi some amount, then dem divide some part of amount. And Tapanga go dey take that money chop. Achille Atanga dem no even get some amount, some one for inside. You don see Sikod Joseph don go like for Belgium, different side, dem go raise money for dey. Raise money for dey, dem put am for pocket. When dem don dirty hands dem so, dem go be unable for separate. Because when dem separate, dem go dey fear say different man go go leak yi secret, this man go go leak the other man yi secret, this man go leak the other man yi own secret. And na so e dey go. Okay, see like the money wey be comot for Dak, or for Eritrea, wusai e dey? Dem give only for out of $15,000 for Dak. I no count the one wey comot for Philippines and the rest for My Trip to Buea wey take am put am. But $15,000, e give only $800 for Bafut people. That's all. All the rest of the money e lost. So if dem take that kind money, dem divide am like dem two, you think say wetin go happen? You no fit go against the other person because you go fear say e go come tell you say, okay, we be dey together. So Ambazonia people, all the fighters wey wuna dey for ground zero, we don tell wuna this thing so we tire. We no dey fight this war na because of some person yi name. You no dey fight for some person yi name. Dem dey fight, dem tell you say make you fight for Ambazonia as a country. As Ambazonia, you say you dey fight for Ambazonia as a country, you get for fight as for your LGA or your county as a name of a region. So that whether na who dey there tomorrow, e go cover your head. You wey you be na a fighter, you fit still be chairman for your county tomorrow. E depends as e depends. No be na say you dey fight for an individual like for Mr. Nanchop, wey if e never talk say na so, you no go breathe. Na so Paul Biya e dey deal with people dem. We talk say go for wuna community, go fight for your own community, go for your own place wey you dey pay your own taxes dem for there. You operate for there. Even dem change leadership, dem dey make accountability. End of the year, dem talk say money don comot na this amount, money don comot so, so, so. All wuna wey wuna dey talk for ground zero for there, wuna dey talk for ground zero for there. All wuna thing dem, wuna dey wake up and talk, oh, General RK come talk yi own. Different one dem come talk yi own. So, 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 so. People wey wuna dey work under dem, how much money dem talk say dem don raise and how much dem give am for you? That is exactly wetin wey dey happen. Because those people dey raise money for diaspora. Then dem put am for their pocket, dem come tell you say, okay, I dey give this one na for my own pocket, but all the money be dey go na for my trip to Buea. Dem don take am chop am, but na this one I dey give am for my own pocket. Whereas that man don dey use you, dey raise money for dey. Dey raise money for dey. Make wuna get for ask am say, wusai accountability for knack dey, for total takeover dey, for patche dey, for this one dem dey, for pin dem dey, for bonds dem dey, for passport dem dey, all that kind thing dem. Wuna no dey ask those things dem because dem dey come fool wuna for dey say no, people wey dey collect money na my trip to Buea, e dey collect money, but the one wey we dey give am for you, e dey comot na for our pocket. Then wuna go come say, oh, money for my trip to Buea, money for my trip to Buea. Wuna forget say wuna own money, dem be don give am for the other people dem. So if man ask you say money never come, ask you say, you too, brother, how e never come? Why you never collect some one too? Or because I be hear say you be collect money for this kind level, for this kind level, how much you be collect am and how much e be? That is exactly. And we don talk now say make fighter dem no dey go market, make dem no dey go for ceremony. When you dey fight guerrilla war, guerrilla war na say even you dey for Guzang, wey you be a fighter, man fit dey for Guzang, normal person fit dey for Guzang like 1 month wey e no even first see you. Because guerrilla person just dey like mole. Na person wey dey just comot na once in a while. No be na say you be na guerrilla person wey you dey fight, you go for market, take gun put am. Only because you want, you go say when you waka, make chap dem dey look you fine, make people dem look you so, make dem look you so, dem look you so. And you dey go sell instead na yourself. When e come occur for you so, you dey sell na yourself. And no be na time dey wey even population get for dey do a lot of excessive celebration. When you go like for Bamenda, when United Nations dey come, but dem come dey waka, dey make investigation. La République dey take the waka for night, say no, normalcy don come. Because at first, you no for see some man for outside, dem dey hear people dey drink, dem dey dance inside music, dem say, oh, so, dem say, oh, you guys are not suffering. Nothing like that. We put am that. My brother, you know say this talk dey so, if we start for chakara the tori for long, we no go end because we get the tori for heart plenty. Na almost 2 hours this we don dey talk for here. I want make we round up now, and I go just want for round up for talk say, by the way, Comorian, now na already 1 o'clock morning for Friday. Wey I dey see am for my time and for Amba. So we already get plenty people dem. For those wey dey watch we for Europe, 1 o'clock night for morning, wuna still dey, wuna dey watch we. Thank wuna. I know say most of wuna go watch this later. But today Friday, I go talk with Comorian, we fit still come up again. We go continue for wusai we end. Make we no make this over long. For those wey dey watch we. Yeah, because we get for come up, we give enough time for people dem make dem call. Even na for 30 minutes or 1 hour, make people dem dey call, dey express their own opinion for wetin e dey. Yes. So I go just say today Friday we go come back again. We go continue for where we end. But see, I wan repeat. No time for pity party. No time for pity. So look for life. Oh my God. How I wish say all man fit get my spirit, eh? Because for something dey for life wey happen for you, you dey wake up for sleep. You know, you fit be na that kind of person, you be too peaceful, too calm. When something dey wey when e happen for you, my man, you dey wake up for sleep. And I think say that thing no happen for we. If people for Moghamo, that mean say after this, for use the word ADF inside Moghamo get for be a taboo. That mean say person say A, D, before e wan say F, e get for dey 6 feet. That mean say so when wey something dey happen for you, you become so radical against that thing, wey you take some actions and decision wey after that, for ADF for even open their team up. I beg, Mr. Nanchop, just use this opportunity for tell people for Ground Zero, especially fighters dem, say when some person wan talk about money for draft, make that person tell yi place wey e pay yi draft for dey. Because people wey dey come talk say, oh, money for draft, money for draft, money for draft, dem no give no 5 franc. Na true. Dem no give no 5 franc for draft. And dem no be give no 5 franc for my trip to Buea. That's true. That is a fact. That's true. Country people, me and Komo Yuo dey come up again in few hours later. For now, wuna still be up, wuna dey watch we this thing, na past 1. Na past 1 this. We thank wuna. From UN, thank you. We go continue tomorrow. Wuna bye bye, country people. Wuna take heart. We must stand strong and the genuine one dem, all we must turn up.